Othabathileyo igama likaJehova malidunyiswe. Cela ningene ngapha ma. Beke lo momkhulu indawo apha. Asizanga nanto emhlabeni sesekutheni kanjalo. Bachapha nalaba sana. NguYehova Cela singene sihlale. obenika Zani mamjwarha. ikwanguye nothabathileyo. Akwazi olakhi bakhuphe ezaa zitulo zenkulu. Igama likaJehova malithonyiswe. Cela sizene. Cela sisishiyele nomomkhulu esine. Asihlaleni sigcwalise nazo ezinye izitulo. Kwayala. Cela ifemeli ingene ngapha yonke zisekhona iindawo zokuhlala ifemeli because silicingela nabahlali. Cela ifemeli yonke ingene ngapha. Abaziqondayo baba bazawulunga ekwayareni bagcwaye bancedise ikwayari ngapha. Omkhulu. Yandisa mntakwethu. Cela ezaa zitulo zibhebheki bazigcwala abantu. Asizanga nanto emhlabeni sesekutheni kanjalo. NguYehova obenika ikwanguye nothabathileyo. Igama likaJehova malitunyiswe. Sorry. Sawubambisana beninobambisana. Umfundisi okanye umshumeli wemini tata nanku unyana okanye umzukulwana Jwarha Ntika Mazaleni enkundleni yakokwabo. Yoma kokugqibela sibe siphinde sithethe ngaye. Ulwazi. Ulwazi Bhoqwana. Usenkundleni ngoku yakokwabo. Tata Mshumayeli. Nanku ulwazi. Ngalo mazwi nam mandehle. Ngoba sikule meko yekhororo. Ikhororo ayikapheli. COVID-19 ayikapheli. Abanye ba ezi maski abaziphathi kwaziphatha, abazinxibi. Naw nalo mzalwana ndithetha into endiyiboneyo, akayinxibanga yena kuqala. Uyazifotha qha. Ayiphelanga bawo ikhororo. Hayi ayiphelanga jikelele lonke ilizwe naphina. Mandehle mani ngalo mzuzu. Ngoba kaloku sizawuthi sichithe inkukhu. Imeko iseyibeka kuloo meko ngolo hlobo, ilolo hlobo. Njengoba ndisitsho nje. Enkosi bawo. Enkosi. Enkosi tata uSogoni, masibulele. Lokwana ngumngcwabo lo womntu omtsha. Sicela bonke abantwana abahleli phaa kulaa ndawo bahleli kuyo nizohlala apha kwezi zitulo. Uba nikwazi ukucula nizawufundiswa ukucula apha. Ayingomngcwabo umntu omdala lo. Kulaa mngcwabo noko udla kuthiwa eyi benewayawaya ke laa mngcwabo. Imingcwabo enjalo le. Ya, sizawuvuma ingoma sonke. Xa sivuma le ngoma nisondele nabashumayeli abakufutshane basondele sizoqhuba inkonzo yomngcwabo kaLwazi. Ingoma ngu-340 mhlabela sekhaya. Ithi laa vesi yokugqibela ka-340 okanye le yokuqala. Andizichani kakuhle kodwa ke ithi le yokuqala ngelo xa lokushiywa ngabo sibathanda. Sokhala kuwe Nkosi, nyana kaThixo sive. Lakusishiya ithemba. Sokhala kuwe Nkosi, nyana kaThixo sive. Uluvile usizi walilinyembezi. Sothemba wena Nkosi, nyana kaThixo sive. 340 nisondele nizohlala ngapha. Sokugqibela utata uBhuqwana azothandaza. Ulufile usisi, ulufile usisi. Masicimele sizothandaza. UnguThixo onenceba engazange iphele. UnguThixo onenceba engazange iphele. Thixo olungileyo, Thixo namadinga amahle, siphosisile Thixo, salahlekana nendlela zethu njengegusha Thixo ezilahlekileyo. Thixo olungileyo, ndimapha Thixo kule nkundla yaseMajarheni. Uthi umntakaSinuka phambi kobana nantoni yenziwe, mandimeme wena njengoThixo, ukuze xa kuzawuqala lo msebenzi ukhokhele ngaphambili. Kodwa Thixo, apha engqondweni yam kweqatha amajwarha esithi mandimexhantini ndithambisele amakhwenkwe nolwazi wayelapho, athatha ixethetha Thixo mhlawumbi yawusuleleka bengumzalwane. Thixo dume ngokulunga, kanti ngalo lonke elixesha ethetha loo nto uSathane ubhale yakhe incwadi. Thixo mhle kangakanani, ndisondeza Thixo le nkonzo kalwazi, ndisondeza Thixo le nkonzo kalwazi kuwe, ukuze Thixo ingaphathwa ngunyana wamntu, iphathwe nguwe Thixo malusolungileyo, ukuze Thixo kumshumayelo othunywe ngutata uMbenyane kweli khaya lasekhaya ungamlibali Thixo wethu, uhlale kwincakamo lwimi lakhe, ngoba singcwelehekile, sonakele Thixo. Bangasibona abantu ingathi sifanelekile, kodwa ngaphakathi sonakele Thixo wethu. Kodwa solinto xa sinawe Thixo, sinento zonke kumkani kakumkani. Naba bekuyintoni na, naba bekuyintoni na Thixo, kodwa kusasa nje siphakamisa igama lakho, sithi kubo bonke Thixo akakho uThixo njengawe, ngoba iinceba zakho zimi ngonaphakade. Hlala ke Thixo kwaba mama basekhaya, uhlale kum omkhulu Thixo namadinga amahle. Wonakele, wonakele Thixo wethu, umomeleze, umane umntlantyatha amadolo kumkani kakumkani, umnika amandla, kuba kumkani kakumkani bemane sithi ke ncokola nolwazi, amane emthembisa ulwazi ngezinto asazamenzela zona, kodwa kwafika umda ubungaziwa mntu, usaziwa nguThixo wedwa kumkani kakumkani. Hlala ke Thixo kwaba bantu balapha ekhaya nakula majwarha ephela, anakele Thixo wethu, athe xelapha athi ngqongqolala Thixo, efika apha ekhaya sava sivuya kumkani kakumkani. Someleze ke Thixo, uhlale kumshumayeli, uhlale kumntu ozawuphatha le nkonzo, ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Njengoba isenziwa ezulwini. Ihleli phantsi intlanganiso kaThixo yonke, sifumane isifundo sethu sokuqala sale mini, isifundo sethu sesokuqala sesokugqibela. Sifumane isifundo sethu sokuqala kule ncwadi yendumiso zikaDavide, isahluko 98. Sifumane isifundo sethu losokuqala apha kule ndumiso zikaDavide kwiPsalm chapter 90, reading from verse 1. Siyekelela phi inkosi ithi masiyekelele khona. Masifunde ke namane eBhayibhile esefowunini abayifumeneyo. Sifunde. Ndimuzawufunda hayi nini. Masifunde ke nabayifumeneyo. Nkosi wabalikhaya. Nkosi wabalikhaya lethu ku isizukulwana ngesizukulwana, zingekazalwa intaba, ungekadala imhlaba nazwe elimiweyo, kwangona phakade kude kusephakadeni. Wena unguThixo, mguqulela umntu entshabalalweni, uthi buyelani bonyana babantu, ngokubiwa ebusweni bakho iwaka leminyaka linjengemini yezolo xa igqithayo, nanjengomlindo ebusuku. Uyabakhukhulisa banjalo, banjengobuthongo kusasa, banje ngengca ehlumayo kusasa, iyatyatyamba ihlume, ngokuhlwa iyasikwa ibune. Ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho, sikhwankqiswa ngumsindo wakho. Iinkohlakalo zethu zibekile phambi kwakho, izono zethu ezifihlakeleyo zibekile ekukhanyeni kobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho, siyagqiba iminyaka yethu njengembali, imihla yeminyaka yethu yiminyaka 70, ethi noxa ithi ngenxa yokomelela ibe yiminyaka 80. Amandla ayo abubunzima nobubi noko, ngokuba inqanyulwa kamsinyane size sibaleke. Ngubani na owaziyo amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngangokoyikeka kwakho? Sazise ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Buya Yehova, kobathi kade kangakanani na uze ube nosizi phezu kwezicaka zakho? Sikholise kusasa ngobubele bakho, ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu, sivuye njengokwemihla owasibandezela ngayo, nanjengokweminyaka esabe sibona ububi ngayo. Makubonakale izenzo zakho ezicakeni zakho, nobungcwalisa bakho kubantwana bazo. Mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu, nomsebenzi wezandla zethu uwuqinise phezu kwethu. Ewe, umsebenzi wezandla zethu uwuqinise. Kakhulu. I think mos ndiyavakala napha ngasemva. Xa ndiva abantu abapha ngasemva, ndiyavakala tata. Nkosi kakhulu, ndivakale ngonifunda. I think bakhona abantu abaceliweyo apho bazothetha. Sicela into yoba bathethe ngeli hlobo lam. Ndiyazi into yoba abazuthetha ngeli hlobo lam nyhani nyhani. Ya, mna mos ndaqeqeshwa ndaviwe into yoba umshumayeli ufuneka umshumayeli ungxole, uvuye nangumntu ophaa kude. Umshumayeli uqeqeshelwa njalo umshumayeli. Xa uthi uyoviwa, kuviwa loo nto into yoba unayo nevoice elouder, wenzela into yoba uviwe phaa. Asinayo laa nto yokuthetha ismart yenziwa kulaa mingcwabo yabelungu. Apha elalini ayibikho laa nto. Uthetha umntu apha avuwe phaa. Ndizama uyaleza kukho nto ozawuthetha abantu bavele Kapa angabi lileyiti gqithi kulileyiti. Ya, please bazali, siyacela. Number 2, ivesi ibenye xa siphakamisa umntu ozothetha, ibenye qha, ayizuba ninzi. Uyazazi umntu oceliweyo likhaya lalapha emaJwarheni. Once ufundwe, you stand up and keep quiet. You come up front, fika uthethe le nto uzoyithetha. You understand mos what I'm saying? Size apha bethuna sizocelebrate ubomi bukaLwazi. Buphelele apha. Funeka sonke hleli siyalila apha. Ya, sizocelebrate apha, sizothi apha kubantu balapha emaJwarheni. Nxe, hlangane ngehlanga. Please ke ma'am, you just sing one verse, ne? Yes. Noba yeyiphi iculo. Whatever hymn you going to take it, you take it one verse. Yeah. Depending to you ke uzawuthatha eyiphi na. Kodwa ke sithethi ngoku sokuqala lufundo lwamagqabantshintshi ngobomi bukaLwazi. Nikhumbule ke siqale apha 10 o'clock kodwa benithe sawuqala apha 9 o'clock. Sesisemva ngehour. Ndilungisela abantu basemaJwarheni. Basilungisele into yoba benithe sizoqala 9 o'clock. Siqale 10 o'clock ke. Uba silityazisiwe, silityaziswe nini? Azofunda akabhalwanga, uyazazi. Wiseman Boqwana, ndizalwa ngomhla we-18 February 1996. Ndizalwa yintombi yaseMaJwarheni uNomzamo Boqwana. Ngonyaka ka-2002 ndaqala amabanga am aphantsi kwisikolo iWoma Estate Primary School eseKapa. Ndaze ngonyaka ka-2011 ndaqala amabanga am aphezulu kwisikolo iGood Hope High School eseKapa. Ndiye ndaxelengela inyama kumzi wakwa-CTICC ihoteli njengebhameni. Ndishiya ngasemva umakhulu, umama, oomakazi, oomalume, abazala, udadewethu omnye, abatshana kunye nonyana wam uOkuhle, uTafezi, amaJwarha ephela. Ndikhululeni bomtika mazaleni, ndiyokuphumla kweloba womkhulu. Ndohlala ndinincumisa, ndinonwabisa ngelo xesha lobumnandi ngeliso lomoya. Lala ngoxolo Jwarha, Mtika, Mazaleni, Mambelu, Nangwe, Khathithi, bantu abahle noba baphethe izikhali, madolo amnyama kukuthandaza. Nkosi mama, ndiyabulela. Ya, Noluzuko, zibe ninzi ke ezi vesi zakho, ubheke ecaweni xa. Because ufumene iivesi eziliqela, ufumene extra verses. Ya. So bazali ke sezela into se mandenze esi sicelo bazali ne. Kukho abantu becawa balapha emva kwam. Noba ke mna ndinguye kodwa abantu abakhulu basecaweni na. Ndicela ilanguage yokuthetha xa uza kuthetha. Noko uzame uyilungise. Ifaneleke into yoba ingayinto ethethwa ngumntana obekhe wabethwa esandleni. Amen. Waqeqeshwa. Please, ndiyacela. Okwesibili, ndicela into yoba sigcine ixesha. Sekukudala sikulo mzi, suppose sesiphumile ngoku. Sicela uba sigcine ixesha. Mizuzu mibini uthethe ugqiba uhambe. Ayixoxisi le nto le. Size kwiCOVID. Sisavunyelwe ukuba iindibano zibe khona, which means size nasemingcwabeni. But ii-regulations zisamile 3 hours umngcwabo qha uhanjwe. Sinxibe imask lonke ixesha. Ndinaba bantu ke baza kuthetha apha emaJwarheni. Ozawuthetha ngoku ngu-W Bhoqwana, osisithethi sekhaya. Udweliswa apha zisithethi bezilungiswa abantu basemaJwarheni ezi. Ayizozama, aziveli kum. Mna ndithetha into endiyinikwa apha emaJwarheni, siqhube ngayo. Ndino-W Bhoqwana uzazothetha apha amele ikhaya. Ndibe no owesithathu ozawulandela, izawuba owesibini. Yes, usuka ku-W Bhoqwana. Owesibini ozazothetha ibe sisithethi sokukhula nguLwando. Akuthiwanga mistake, akuthiwanga sisi, akuthiwanga nto, kuthiwe Lwando qha. Kugqitya kwathiwa slash, kwathiwa Minentle. Kuthiwe Lwando, kwathiwa slash, kwathiwa Minentle. Sinuka. Lwando kayibhalwanga ifani yakhe. Ya, uyazazi yena uba ngubani ifani yakhe. Sicela kaWando. Ibe ngu kwisithethi sokuhlala, ibe ngu Mister C Sinuka. Tata ucingisile or Christopher Sinuka. Ya, Christopher Sinuka. Uyaba sisithethi sokuhlala utata uChris. Ibe sisithethi sombulelo okanye ufundo. No, sise ku number 5. Ku number 5 uyaba i-tribute done by cousins. Ziyazazi zona ne? Abantu bayi-60, anokuthetha abantu bayi-60 ne? Prepare for one man or one woman to do his speech sakhe. Yaqonda? One volunteer is going to do his speech. Not all the volunteers. Please, as a brief. Number 6, sibe nofundo lwenkatha. Uba zikhona inkatha, amaphepha abhaliweyo, uhambe kakuhle, something like that. Zifundwe apha uba zikhona. Uba zikho azikho, asizinyanzelisi uba zibe khona. Ibe sisithethi sokugqibela, sisithethi sombulelo. Uzawuba ngu-Mister K Bhoqwana. Ya, ndiyaxolisa kwaba bangabhalwanga Mister ne? Awubhalwanga apha naku. So ngoku sizawubiza isithethi esingu-W Bhoqwana. Andiyekelelwa, andiyekelelwa. Molweni bazali kubandla lonke. Kuthunywe umuntu ongazange athethe nabantu, okhohlakeleyo. Yiyo le nto inobangela uba makuthunywe mna. Lo mngcwabo uhlukile kuneminye imingcwabo. Phethe ijoni ngoku, liphume ekwazini langena, lihamba namanye amajoni, liphume eKapa. Majwarha, mandibaxelele abantu balapha uba ulwazi zangaxoxa apha ekhaya. Abuyile amaxhego nasemakapa, utatomncinci utafayo. Ulwazi zange sibizelwe kwaZwelisha, mna ndizalwa ngumthuthuzeli phaa kulonobuhle. Ibiyeyona ndoda, mna ndingumfazi kunonobuhle. Apha zange kuxoxwe ngolwazi. Toti de wakule ndawo azobekwa kuyo, kule nkundla katatomkhulu kuzincamile. Yile nto ndingafuni ubambezela nenkonzo. Siphume edabeni lomfana kule veki pheleyo, samngcwaba singamajaha kwangezi ngozi. Kodwa le nkundla kwesibini ubuyisele kwandikhomba eBhayi. Umkhulu wam elele ngolu hlobo elele ngalo, ngolu hlobo ke likalwazi. Into endizayikhalimela inye kwedini, Lwazi, mawuphinde usibize ngolo hlobo. Sonela nguThobile kwelaa Bhayi. Ncede bade Majwakathi, mandizokuthetha loo nto qha. Zange sixoxe ngale nto. Ngumnangwe lo, yingwe efele emfazweni. Andinxibanga netayi, ndifuna unxiba overall ngolu hlobo mhlawumbi nam ndaze ndihambe ngalo. Dabi luyaliwa, ubhekwe phambili madoda, mawuphinde ubuye umva. Bazali, akufuneki silibazisane. Leqa nam ndileqa umdibaniso ngo-12, kuyadityaniswa. Sise-K K Ncwane. Ya, apha ngakwaTshezi ezivenkileni. Apha ngandokwenza intlaka kaMavuso. Leqa emdibanisweni phaa nam, funeka behanze ndiphaa ngo-12. Umdibaniso wamadodana. Mina entle nolwando, sondelani kaloku madoda, lungiselelani na ngeli hlobo. Umvesibele, ngathi bakhona. Izani madoda nonke, bonke nonke, izani nonke. Izani nonke, bonke izani nonke. Molweni, molweni. Bulisile endlini umuntu wonke. Ndingulwando ke mna ke bantu benkosi wakaMdonga, ndingowaseKapa. Lo mfana ndikhula naye mna kakhulu, ndisuka naye kude. Mna yonke into endiyaziyo apha ebomini nendayibonayo ndiyibone naye lo mfana. Ndithe ke ndisiva ezi ndaba zakhe, ndizive ndilapha eMthatha ke, ndisebenza kuMthatha ngokomsebenzi. Ndaba buhlungu mani, ndilahlekelwe mani, ndilahlekelwe ngubrother kum lo. It was more than a friend ulwazi kum, because mna besithi xa ndixakwe something, I know uba ndizoya kulwazi and I know uzoyifumana uba unawo amandla. And ke ulwazi besi-straight talker. I like that ngaye because bendixelela izinto, bendilungisa iindlela zam. Anamazwi mangako mani. Eyona nto ingamandla bendifuna uyenza kubhabhayisa apha kwitshomi yam, ujwarha umazaleni umtiki. Owu, lahlekele tshomi, uhambe kakuhle mani mazaleni, uhambe mnombo. Nangona ke into kwabawo ndishiye nenxeba eliyothatha ixesha ukuphola, kodwa ke engqondweni nasentliziyweni yohlala ekupheni. Nakuwe makhulu, olwazi bengumntwana kamakhulu, nyana kamakhulu, makhulu uxole makhulu. Uyayazi kubuhlungu kodwa ke masixoleni, intando kaThixo. Xa uThixo ethande makube nje kuba njalo mandesekhaya. Bendifuna ubhabhayisa nje kumazaleni anamazwi mangako mani. Enkosi, ndiyabulela. Next. Molweni bantu abadala. Mna ndikuminentle wakasinuka. Ndizawuthetha nje kancinci, andilokuchule kwalapha ekuthetheni. Ulwazi beyitshomi yam nangona ezemveni apha kum nje, but bengumntana ondimthandayo. Because benithi noba ufikile usuke eKapa, uyayazi umntu wokuqala umbona ndim, ahamba aye ekhaya. Ulwazi ke andizukukhaba kula mazwi ale ndoda. Besi-straight talker yena, straight, because bengakufihleli nto, bengumntana othandekayo and bekuxelela xa urongo, bekuxelela xa urayithi, uba into ihamba kanje. Ulwazi ke njengoba bendithe andizukuthetha kakhulu, bantu abakhulu, ndilahlekelwe mna, ndibuhlungu. Ndizawubhekisana phaa kusigogi, owu gogo wam, ndilahlekelwe nam gogo wam. Awulili wedwa, ulila nam njengomntana omncinci nam, because ulwazi beyinto yonke kum, it seems like a brother to me. Besiyithatha kanjalo indaba yethu thina, besimandisana nolwazi, zange saxabana, zange sathini, bengumntana orayithi. Ndiyabulela bazali bam. Rhana. Next ngoku isithethe esilandelayo nguMr Sisinuka. Phakamisa ngengoma, vuma ingoma. I-right uyivuma. Obizwa nazinzulu Kubantu abakhulu omama nakubantwana bethuna apha kulwazi. Ulwazi ndiyamazi, unyanisile lo mfana bethetha bebethi xa efika kulwazi ehlapha. Ngenye imini ndidibanayo ngokubokho umsebenzi apha, ndimve sethi molo sitywabatywaба, andazi eli gama ulazela phi, kanti inokuxelelwe zezintwana hamba. Ndithi molo mntanam, phela ndithi molo mntanam, ndithi molo mntanam. Ulwazi ibingumntu ngondimjongile emekusweni, ibingumntu apha ekusweni, emenoncumo elingapheliyo ulwazi. Nangondi ndomjonga apha kule nantsi kanti Thixo nguye kanye, iboma nguye andimthandabuzi. Ebethanda ukwehla kuya ngapha sekhaya, aqale kwezintwana bezithetha apha kwezasekhaya. Ibingumntu lo, ibizawuba ngumntu lo. Enkosi ungazali bam, andaba kwenzeke ntoni na tu, kodwa ubingwe ngaba ngumntu lo. Ndincome nale nto uthi bengubhamene ebhalini, ndingumntu wehotele mna kuqala. Ndingumntu wehotele kuqala, uthi bengubhamene. Abhamene bendike ndibarobhe uba ndithi galela apha ndibethe entloko. Ndibethe kum entloko ndingayisipha amakhastoma. Bethuna nto zothetha kakhulu mandihlale, ndingabambezeli umsebenzi. Nkosi, nkosi bazali. Ndikuqinisile mna igama lam. Iyabele kasityobatywa. Nkosi Zanethi siyabulela. Ngoku bazali bam sikwisithethi sesihlanu. Kuthiwe ke yi-family tribute. Number 2 ke nasi isaziso esithi idla ngoba khona itafile eyayibekwa phaa ngasegeyitini. Kodwa kuthiwa nalapha hayi isekhona qha nantsi yaphaa ngemva. Ibekwe phaa ngemva uba kuyanetha apha ngaphandle. Ya, ya nako apha ententeni phaa ebhekhi bayabhala phaa umntu ophethe loo nto uba sudla ngophathwa loo nto umntu ashiye etafileni kuthi isashiywa ke naphaa. Enkosi kakhulu. Ngoku sikwi-family tribute isondele done by cousins isondele. Please as a belief come and sing a song. Depending to you kaloku and sing. If you not ever sing, I'm going to sing by myself. Sonke silapha sizi-cousins kaLwazi, sizothetha ngolwazi ihlobo ebelilo kuthi. Mna ndinguAmanda. Ndifuna ukuthi thina silahlekelwe kakhulu ngubhuti wethu uLwazi kuba ibingumntu osonwabisayo. Noba sithetha ntoni kuye besimamela, noba sidinga uncedo ibingumntu osimamelayo, ibingumntu o-entertainayo endlini ke. Mna ndizomkhumbula isikakhulu ekuseni, ebethanda uxabana nomama ekuseni. But ke always say into yaba ingenwa, yabayeka bathethe loo nto yabayithethayo, but suyingena because izahleka nawe wedwa. So bebethanda undihlekisa nomama xa isithi omnye uyathanda undiqoza ekuseni uba Mandaba usiphekile isidudu, umntu ofika atsho ekuseni. Nomama uzobe esithi hayi, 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 ndiphekela wena isidudu, mna nto ofika bexabana loo nto. Okanye Lwazi khupha umgqomo yonke loo nto, but bazonyukelana njengaloo nto, kuhlekwe ngaloo nto. So yeyona memories ehlala ikhona leyo kum ekuseni, every morning bendivuka ndihleke ngabo nosigoqi xa bexabana ngezo nto zabo. Molweni, nam ndibulisa wonke umntu olapha. Igama lam ndinguSimamkele, nam ndiyikhazini kaLwazi. Ulwazi ebefana kuthi sonke. Ulwazi ibingumntu onwabisayo, unyanisile Amanda. Kwaye ulwazi ibingumntu osithandayo, ebesithanda kakhulu sonke futhi. Kuthi uba sihleli uba akekho lo kunjengoDisemba besihleli sonke uMandisa engekho, athi guys masifowuneleni uMandisa. Ulwazi besisonke apha ngoDisemba, sonwabe kakhulu. Sithe sihleli nolwazi besixelela uba uplena ntoni. Wathi bana Sebengubhuti kube ibrother, sikhule sonke sibancinci. Ulwazi ebebonakala xa ekhona. Ya, Nkosi kakhulu sivile bantwana bam. Benifuna intona basebacinga. Ya. Laa nto kuthiwa ke gqotha ingcinga engendawo ingasixakanisi, enkumbulo engendawo ingasiphazamisi. Kuzawuba rayithi ni. Sanuwari kuzawuba rayithi. Ngoku bazali silapha kunumber 6 wenkatha. Uba zikhona ziyafunda, uba zikho kuthiwe hayi azikho. Gqitha. Next step. Ivesi ibe cha. Iphepha lam efowunini. Isefowuni yam. Ndicela siphakameni sonke. Lena inkatha isuka kumzali womntana. Abantu abangenamadolo ndicela siphakameni sonke. Lena ivela kumama wakhe. Ifundeka ngolu hlobo. Wanga umphefumlo wakho ungalala ngoxolo Lwazi. Undiqhathile wandisithelisa kum ukumka kwakho. Ndiyakukhulula, ndikukhapha ngamazwi akwincwadi kaIsaya 38 kwisahluko sama-24. Athi, thabathani isicumba somkhiwane nibeke kulo ithumba. Lena ivela kumama wakhe, uthi lala ngoxolo nyana wam, sohlala sikukhumbula ngamaxesha onke ngolo ncumo nezo jokes zakho. Enkosi. Nkosi Jwara. Masibulele. Masibulele bazali. Ngoku silapha kunumber 7, isithethi sombulelo. Isithethi sombulelo ke nguMr K Goqwana. Bonke nabantu ebethetha apha bawubulelwa nguye. Nkosi. Mvaniba afele yomvana le yomvana yomvaniba ezinye. Andicingi sinukaze ndikumise mna, uyazimela ngokuthanda. Soze ndikumise thi ngoba isihlabile le nto entliziyweni kaLwazi. Xa kukho into eyingoma ngoku ifana ungathi kukhala ikhasethi kuthi ithi minus le nto ibuhlungu kangaka kangaba uba ndithethe ndicela ivesi yokuqala neyokugqibela kwelaa culo lithi uYesu Yesu umgwebo omkhulu. Iyanisikelela le nto ngoba ubuka mamela mntwasewisi lashumayela funeki navesi igqitywa ngelithi into zangomso sizazi saziwa ngoko Nkosi. Mandibulele mfundisi wemini tata semgababa nefemeli yonke yakho baxosa ubhone nabashumayeli bonke, ndibulise ootata abakhulu basekhaya noomakhulu basekhaya bonke nomakhulu umama kaLwazi. Nekwayara ecula kamandi nomama abakhulu abasekwareni abadala kodwa bavuya nomntu wonke olapha nolutsha nabantu avela kwindawo ngendawo. Zininzi kakhulu iidolophu ezilapha endizibonayo ezirhanqe lo mzi esekhaya konke ke njengoba napha ngasemva nawo wonke umntu olapha molweni. Ndithunywe into encinci kakhulu uba ndithe nkosi kodwa inkulu kubantu abandithuma yona nakum inkulu kuba kuthiwe mandithe nkosi ndithe kuhlala phantsi. Kodwa amaXhosa athanda kuzathuzwe okanye kubekho into ezifakelelwayo enkosi zavakala. Nene ingathi ke ndakuhlala phantsi laa bantu ababendicelile bakhona nabanye abakleva kunam ngezi bebandinike tu kungathiwa nditshula amaphupho. Hayi kandinawo amaphupho ndithetha sithethe ngolwazi ndifuna ndihambe ngqo. Into ekuthiwa mandiyithethe apha enkosi kodwa ke mhla kwesi sithonga sifumana ifowuni sethuka kakhulu ngoba besineeveki ezimbini ezintathu plus minus le ndoda sinayo kumnandi kakhulu apha kwatatomkhulu wanga kwatata uTafane. Ngoku isibhide kakhulu le nto siyivileyo kodwa sayazi uba ngoku ibisenzeka uThixo bekhona apha kuyo uyibonile ndiyayazi uba uyibekele imini azayisota nini uzayilungisa into yakhe. Ndicela sigqithe kule nto uba emkile. Ngoku ibisenzeka uThixo ebeyibona uyayazi ipunishment yakho xa usenza into uyazi uThixo uba uyayisitopa noba ngakule nto ifothayo. Ngoku masisuke kule nto umdala umntu bedale ulwazi nabazali bakhe masisuke kule nto ndiyanicenga majoka kubuhlungu kodwa sukani kule nto. uThixo unedeyitha ayibekeleko yijaji egqitha umkrweni leyo. Soze ukuphose noba ucika uphethe i-AK-47 you waste of time. Thixo uza kuthatha njengolwazi ngenye imini. Ngoku into eyenzekayo ile kho abantu abafika apha silila sixhuzula bafika usuku lokuqala basicenga belale basibeka ezingqondweni ngakumbi le tafile abashumayela basicenga kakhulu oba untezo naba basicenga sathi sasezingqondweni ngoba xa uswelekile. Kuba ingqondo ke zithi impebe. Sathi sasezingqondweni njengoba usibona nje, kodwa ubusijongile amehlo ethu anengwengwezi. Uyazi ukuxolisa njani. Enkosi kakhulu, kuthiwe mandithi enkosi koobantu. Nabantu abathi xa ukho bantu babenzela iti, awusekho bafazana ngoomama xhekwazi abesiwabona kusekhaya apha esiphungisa. Uthe bomama enkosi kakhulu, bapha exabeni nangoku bayatsha, bayiva amanqaphanqapha le nkonzo yoba bendiba kwawuvulwa noko phaa ngasemntwana kuyanetha okuba beve, kodwa ze ndibaxele uba kuthiwe babulelwe kweli khaya kakhulu. Apha ke ezilalini asigrunjelwa la sikanye sithenga umngxunya osowuredi kamasipala, wenziwa ngezandla. Ayinzima, ndiba apha emphekweni lo mfihlo ukuba ndiphazame ngwesithandathu, kodwa kwemba abantwana babani noba namadyungudyungu komile. Kuthiwe abasesidima emzini xa unongabukho bona zokuhlala nto kuthiwa heyi, abantu balo mzi madoda ngakumbi ezilalini bebehamba abantu apha, akuhanjwa ngoba umntu uphangela nawo, uhanjwa ngokujonga uba uyazi xa usihamba ebantwini mntakasinuka wenziwa kumfihlo, senzelwa hlobo apha ezilalini. Kuthiwe ze ndibabulela kuloo nto kanjalo nabasuka kwiidolophu, abanye basetsha iimali zabo basuka kuba abantu baseKapa, kuthiwe ze ndigxininise kubo. Abantu abagqithanga abanye abantu basuka apha eCawe naseMonti naseRhawutini naseBhayi, njengoba ndibona abasuka apha eKapa imali abayivelanga, liwaka ukuza liwaka ujika. Ayiyonyeka ukuhleka leyo uba yona uqaba amathibe emanzi, kodwa balapha kuthiwe ze ndithi kunenkosi kakhulu. Nangomso madoda nihamba apha, ngakumbi kula madoda siyabonga. Sifuna umntu osezingqondweni apha majorheni, akho zithoyithoyi apha. Sifuna umntu osezingqondweni. Xa umntu epha siye sixake uzawuzanzana na, kodwa engqondweni katata Gwava namajorha onke nam lo sicinga uba nikhona pha nomaRuntuza. Qinani madoda, oonyana bethu abaphasi abaxela banijoyine ukwenzela into yoba kube lula uzithambo lomntu ekhaya. And kuthiwe ke nakalaa sapho lakaBhobo, laa khampani kaBhobo, ze ndibulele kakhulu. Yikhampani engavelanga le yabangcwabi, kodwa isizele kakuhle kakhulu nomntakwethu ekwindawo erayithi xa simbona umntana wam, unyana wam lo. Siyabulela kakhulu kuloo femeli, kuthiwe ndiyibulele loo femeli. Okokugqibela ke ndiba ndigqibile kubulela ngoku. Enkosi kuwo wonke umntu nongakhange ngokuba uzawude amiswe wonke kuthiwe nqa, kodwa kuthiwe ze ndithi kuni well done. Ngomso kathe amajwarha, eli jwarha le ndoda lasekhaya le, ngoba indoda ingeluka, indoda kuthi ingangathi siyibona ngezenzo, siyamkhapha lo mfo. Inkulu kakhulu loo nto, ubujonge lo mfihlo wale ntwana, ingathi ngumfihlo wenkosi lo. Andiyibona, ndazi xa bekuzolile, kanti imifihlo lapha ingaphezu kokuqina, kodwa kugcwele ayontwana utriple. Siyabulela kakhulu ke, ndiba ke siyabonga ingqondo kakhawuleza nishumayele nishiye ntoni. Sele mdala iminyaka emkile. Sinabantu abasuka eNgcobo kwaNdaba. Sine colleagues zikadadewethu asebenza nazo eKapa. Sibe nabantu abasuka eLady Frey, sibe nabantu abasuka eBhofolo. Sizihlobo zethu ke ezi, noba zingasuka eKapa zona zinabulelwa ndim, ndihamba nabo kokoko. Kwiindawo ngeendawo sibe nezihlobo zikaLwazi eziye zenza iinzame zaneteksi eziyikhuphayo, zazofika zazobona into lathambo likaLwazi apho libekwe khona. Kubo bonke abo bantu athi la maxhego asemajwarheni abamba ngazo zozibini. Umntakwethu ezinye izinto ulibele nje loo nto, kubalulekile noko aba bantu mntakwethu, uyaqonda, because basuka kwiindawo ngeendawo abalapha abantu, so babulele nabanye abantu. Ugqibile. Bowumele uba ngomso ndiza kulungisa ngoku, akho nto akudala nomshumayeli, ndiyazi into. Bowumele uba uyibhale phantsi le nto undinike ngexesha. Kwayica ngoku ndilapha, uthi ivesi yokushumayela ndiyazilazi uba into na wena undibhalelanga, uthi eziqavile izibulelo. Yabo ngoku uphose ngoku, nawe ngoku kodwa uthi mncinci. Kukho aba bantu bafake izandla apha. Nam ngoku iyanzeka, kodwa bowumele uba jwarha le nto uyibhale phantsi, ndibe ndiyayirida ngoku uba ngakumbi ethini. Kodwa ke kuba sigqithe kuloo nto, enkosi. Kuyabulelwa abantu baphesheya eNciba kakhulu, apho kuzalwa khona uMamandaba, apho ze kuzalwe uLwazi. Neento zonke esezithethwe ngunyana wam uSiyabonga zonke, kuyabulelwa kakhulu. Sibamba ngazo zibini zenithi phaa, bengabangazala amathokazi kulaa ndawo bakuzo. Sibamba ngazo zibini kwamakhaya, nithi kubulelwe emajorheni, likhaya lisezingqondweni futhi elingekho hesheshe. Enkosi kakhulu. Oh, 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 oh. Babalaseli bam, bantwana bakaThixo, sizonixelela ngethemba elinjalo, ithemba elinoyolo, elinobulali, elinokuzeka kade ngumsindo. Bantwana bakaThixo, sizothapha kuni, asiyazi into engaphakathi, kodwa kukho uThixo ohlala emazulwini ozotyhilayo imfihlakalo zabantu. Sizotsho apha kuni sithi ume ngebhatyi uzawube Yagodukwa. Imanokubolisa bantu baseMagqwasheni, manokubolisa lo uthethayo ndilapha eVeledinga apho ndihlala khona. Ndingosomayegebeni kwaMpinda, abanye bathi kwaMtasini. Apha abakaThixo ngaloo mazwi ke ndifikelele esipheleni sentwetho. Hlobo zam mntakwaba, futhi nxa uvuma uvume elaa culo likaJobu 230. Ethetha apha umfundi kaThixo 239. 239. Uvume loo ngoma, sawucela umama bemnye, cela umama bemnye athi kuThixo. Sibukele into ekweli khaya, sibukele xa uba ningabantu mamandaba kumhlaba seKapa noSiyabonga, ungalandelwa ngabantu, ngalandelwa ngabantu. Ithi loo nto ngumntu, ithi loo nto ngumntu. Yaye imoto ilandelwa lithuli lazo, nento ungalandelwa ngabantu zazibuya ingxaki, uxake mva. Lethi abantu bathi asimazi lo mntu. Ithi ke loo nto nithetha kakuhle, nizithobile bantwini. Sithi ke Thixo, zabathi nabaphumayo namhlanje nangomso, Thixo wam ubakhapha apha endleleni, ufihla amagosa endlela noba amavili. Masifana namehlo samkela ufe ngaphumla kuthi sonke ngoku. Nebandla lakho lonke nezwa lapha ekhaya kwaBhoqwana nezalamane molweni bethuni. Bawusogoni kuthiwa mandithi apha i-way forward njengoba silapha simapha nje kusuka kwithatha inyawo lokuqala lokubeka lo mfana pha, oomama bayacelwa baza kushiyeka bonke njengesiqhelo. Xa sibuya phaa bawusogoni ungezi nasendlini uzobakhupha nje ngendlela obakhupha ngawo nje uye ebaleni khupha umsebenzi. Enkosi baba mandibulele. Nkosi kaphuma ngabashumeli mandilande siphume. Iba esithi kubawo mnandi kokuvuka ndibubomi okholwayo kum ngosukuba esidla ubomi ekholwa kum akasayi kuze Amen. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele, Thixo wethu. Siyabulela Nkosi yam ngokusithwala kwakho. Oko Nkosi yam kwathi kwehla esisehlo. Silapha ke Nkosi yam phezu kweli ngcwaba. Siyakuthandaza ke Thixo njengomnini wento zonke ukuba uzube lapha Nkosi yam usikelele eli ngcwaba.